En este video se va a realizar lo que serían las maniobras de Leopold, la medición del fondo uterino, el cálculo de las semanas de gestación, la fecha probable de parto, la auscultación del foco fetal y la medición de la presión arterial. Buenas tardes, yo soy su enfermero Luis Daniel Montoya Ruiz y hoy vamos a realizar una serie de procedimientos, esto con el fin de evaluar el estado actual de su embarazo y poder verificar que todo corre con normalidad y que la salud del bebé también está en buen estado. Esta serie de procedimientos va a constar de las maniobras de Leopold, que van a ser 4, que van a tener el objetivo de indicarnos cuál es la altura del fondo uterino y el crecimiento del bebé, también la posición del bebé respecto a su abdomen, si está a la derecha o si está a la izquierda. También va a ser la presentación del bebé, que esto nos va a indicar si el bebé viene de nalgas o viene de cabeza, y va a ser lo que sería el grado de encajamiento del bebé en su pelvis, si está encajado o no está encajado. Después de esto vamos a realizar la medición del fondo uterino, esto con la finalidad de poder ver el crecimiento del bebé respecto a las semanas de gestación que usted tiene y la edad gestacional de lo que sería pues el bebé. Luego vamos a tener la auscultación del foco fetal, esto con la finalidad de visualizar el latido del corazón del bebé y ver que todo corre con normalidad. Luego de esto vamos a pasar a calcular las semanas de gestación para saber cuántas semanas de embarazo tiene y también calcular la fecha probable de parto. Y por último le voy a tomar la presión arterial para verificar que todo se encuentra de manera normal. Lo que vamos a hacer ahorita es que le voy a pedir que acuda al baño para vaciar su vejiga, esto con la finalidad de evitar alteraciones en lo que serían los resultados. Y mientras usted está en el baño, yo voy a ir a preparar lo que serían los materiales necesarios para realizar estos procedimientos. Con permiso. Bueno, todo listo. Le voy a pedir que se recuesten en la cama boca arriba y que se destape el abdomen, por favor. Lo primero que vamos a realizar va a ser la primera maniobra de Leopold. Entonces en la parte superior del abdomen voy a hacer una ligera presión que va a poder sentir. Esto para ver dónde está el fondo uterino. Bueno, aquí podemos ver dónde está el fondo uterino y cuál es la posición o qué parte del bebé se encuentra aquí, y pues se puede notar que son las nalgas.
Una vez que ya tenemos el fondo uterino, lo que vamos a hacer es la medición del fondo uterino. Voy a tocar en la parte inferior de lo que es el abdomen para ver dónde está la parte del borde superior del pubis o la sínfisis del pubis. Voy a colocar lo que es la cinta métrica en la sínfisis del pubis haciendo una ligera presión, y luego en el fondo uterino voy a hacer otra ligera presión. Tenemos que la altura del fondo uterino es de 32 centímetros. Después de esto vamos a pasar a la segunda maniobra de Leopold. En esta vamos a corroborar la posición del bebé. Va a sentir una ligera presión a los lados de lo que sería el abdomen. Y como podemos ver, su posición es del lado derecho. Después vamos a seguir con la tercera maniobra de Leopold. Entonces, en la parte inferior del abdomen voy a colocar mi mano en esta forma para poder ver la presentación del bebé. Y como ya habíamos visto en la primera maniobra, el bebé viene en presentación de cabeza. Luego, con la cuarta maniobra de Leopold, lo que voy a hacer es ver el grado de encajamiento del bebé. Va a sentir una ligera presión en lo que sería la parte inferior del abdomen, en el borde superior del pubis. Y podemos constatar que tiene un ligero encajamiento. Después de esto vamos a auscultar el foco fetal. Como ya sabemos que la posición del bebé es derecha, vamos a poner el estetoscopio de Pinner en lo que sería en esta parte. Voy a ejercer una ligera presión para poder constatar lo que es el pulso del corazón del bebé. Y parece que todo está de forma normal. Bueno, ahora le pido que se reincorpore, se siente en la silla, y mientras en lo que se estabiliza su presión arterial, vamos a calcular lo que sería sus semanas de gestación y la fecha probable de parto. Ahora para registrar los datos tenemos que la altura del fondo uterino es de 32 centímetros. La posición es que el dorso está en posición derecha, el bebé está en posición derecha. Su presentación es cefálica. Y el grado de encajamiento es ligero. Ahora, para calcular las semanas de gestación vamos a tener tres posibles opciones. Tenemos lo que sería el gestograma o con otras dos fórmulas. La primera fórmula que tenemos es la de Alfeld, que nos indica que a la altura del fondo uterino
le vamos a sumar 4 y esto nos va a dar las semanas de gestación. Entonces tenemos que tiene 32 centímetros más 4 nos da un total de 36 semanas de gestación. Después tenemos el de maternal, que nos dice que a la altura del fondo uterino le vamos a multiplicar por 8 y lo vamos a dividir entre 7 y esto nos va a dar las semanas de gestación. Entonces tenemos que son 32 por 8, 16, 8 por 3 son 24, 256 entre 7. Nos indica que tiene 36 semanas y media de gestación. Todo depende de lo que se utilice. Y si utilizamos el gestograma, lo que tenemos que preguntarle es cuándo fue el inicio de la fecha de su última menstruación, a lo que la mujer nos indicó que fue el 9 de septiembre. Entonces vamos a poner la flechita, esta flechita en el 9 de septiembre. Y entonces vamos a ver para esta fecha cuántas semanas tiene. Entonces para el 21 de mayo, 21 de mayo, aquí está, tiene más o menos 36 semanas. Y aquí nos indica también la fecha probable de parto, que sería entre el 15 al 20 de junio. Otra forma de poder calcular la fecha probable de parto sería la fecha de la fecha del inicio de la última menstruación. Le vamos a sumar 7 días y le vamos a restar 3 meses. Ya nos dijo que la fecha de su última menstruación fue el 9 de septiembre del 2020. Entonces le sumamos 7, nos da 16 y le restamos 3, nos da 06 del 2021. Entonces, como ven, como que se empata porque sería el 16 de junio del 2021 la fecha probable de su parto. Todo depende de lo que se utilice, si se utiliza el gestograma o si utilizan estas diferentes fórmulas. Después en los formatos correspondientes lo que vamos a hacer es que vamos a poner los valores que encontramos al auscultar el foco fetal, la frecuencia cardíaca fetal que encontramos. Fue de 122 latidos por minuto. Esto significa que el bebé tiene un rango normal de latidos por minuto, ya que el rango normal va de los 110 latidos a los 160 latidos por minuto. Menor a este rango o mayor a este rango significan valores anormales de la frecuencia cardíaca fetal, pero en particular en este bebé la frecuencia cardíaca fetal es normal. Ahora lo que vamos a hacer es la medición de la presión arterial. Le voy a pedir que se
Descubra el brazo izquierdo lo más que pueda. Lo que voy a hacer es verificar dónde se encuentra su pulso. Una vez verificado, le voy a poner lo que sería el manómetro. 2 centímetros de la arteria donde localiza su pulso. Una vez hecho esto, va a sentir una ligera presión en lo que sería el brazo cuando empiece a insuflar. Ahora me voy a colocar lo que es el estetoscopio. Y voy a sentir otra ligera presión cuando se empiece a insuflar de nuevo. Bueno, su presión arterial está en 120/80, tiene una presión arterial normal. Vamos a registrar lo que sería su presión arterial, que su presión arterial, como nos indicó, es de 120/80 milímetros de mercurio si se encuentra normal. Y viendo todos estos datos, podemos referir que su embarazo tiene un estado actual normal y todo lo demás viene siendo normal.